Natelponga Grab, nasuroka keluar. Nasuroka keluar Grab. Eh, kau ya? Bukakan rekening. Ah, tidak. Baru bilang, "Jangan tanya orang." Dia bilang, "Jangan tanya orang." Nah, tidak kuanu, batal, tidak bisa. Tanyaki dulu, apa kubilang? Tanya saya tu bisa tambah temanku itu anu, kasih masuk security, i Ahmad. Tambah yang masih dua shift. Kedua ka Grab ini, anu, lanjut pegang. Kalau masuk malam aja, tadi malam. Weh, ntar masuk malam lagi.